Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Semoga kita semua senantiasa diberikan kesehatan dan keberkahan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ikhwani fillah, kali ini saya akan mereaksi video, yaitu ketika Habib Umar bin Hafid ditanya oleh seorang transgender yang kala itu beliau sedang berada di Malaysia. Baiklah, mari langsung saja kita simak videonya. Assalamualaikum. Kaabah ke? Ya, saya Silakan Kaabah. Assalamualaikum Habib. Okey, saya mewakili daripada transgender ataupun golongan-golongan LGBT. Di sini saya ingin tanya dengan Habib sendiri. Sebab apa kami sedar kami bukanlah golongan-golongan yang perfect ataupun golongan-golongan yang orang cakap yang sempurna. Kami adalah orang cakap kami pun banyak buat dosa. Di sini kami ingin tanya dekat Habib, okey, kami ingin bertanya kepada Habib, kebanyakan masyarakat telah pun menghukum ataupun telah meletakkan hukuman ke atas golongan-golongan seperti kami adalah di neraka. Jadi saya nak tanya dengan Habib sendiri, apa pendapat Habib tentang golongan-golongan transwoman ataupun golongan-golongan LGBT di dunia ni lah. Sebab apa kami ni semua golongan-golongan LGBT ni sebenarnya kami masih lagi mencari jalan ke Allah. Contohnya pada malam ini, apabila kami mendengar Habib Umar datang ke Malaysia. Ya, mikrofonnya agak sedikit bermasalah ya. Dan kami betul-betul rasa sangat happy untuk datang bertemu sendiri dengan Habib hari ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih Kak Emma Fatimah kerana sudi telefon kami kerana ikutkan ramai lagi yang nak datang pada malam ni. Kami betul-betul ingin mengucapkan terima kasih pada Habib kerana sudi datang, sudi share ilmu kepada kami semua. Terima kasih Tuan Habib. Alhamdulillah Rabbil Alamin. حتى الميكروفون والسماعة مثلت معه كذلك توقف وتجي. Mikrofon pun juga berlaku juga, kadang datang kadang pergi. نقول علمنا أن في الذنوب صغائر وكبائر، وأن الصغائر تكفرها الحسنات بأصنافها، وأن الكبائر يكفرها شيء واحد، التوبة إلى الله تبارك وتعالى. Kita semua sadar bahwa dosa ini ada dua. Ada dosa-dosa besar dan ada dosa-dosa kecil. Dosa-dosa kecil ini dapat dihapus oleh Allah dengan kita banyak melakukan kebaikan. Dan dosa-dosa besar tidak dapat diampunkan kecuali dengan kita bertaubat kepada Allah. وجاء بعض الناس تعرض في الطريق، القطاع الطريق أخذوا عليه متاعة، فجاء إلى رئيس هؤلاء قطاع الطريق ليستشفعوا أن يردوا عليه بعض حاجاته وكتبه، وداروا بقهوة، فامتنع رئيسهم من أن يشرب القهوة. قال ما لك لا تشرب القهوة؟ قال إني صايم. قال أنت رئيس عصابة تقطع الطريق على الناس وتصوم؟ قال ما نقطع كل حبالنا بيننا وبين الله، نخلي بيننا وبين الله حبل، ربما يرحمنا بسبب ذلك الحبل. Diceritakan ada seorang perompak yang dia merompak satu kafilah, satu orang yang sedang berjalan, dan dirompak hartanya oleh perompak itu. Kemudian dihidangkan kopi di hadapan perompak-perompak itu. Ketua perompak itu tidak mahu minum kopi. Lalu ditanya kepada perompak itu, ketua perompak, kenapa kamu tidak minum kopi? Kata ketua perompak itu, saya sedang berpuasa. Maka kata orang itu, kamu ketua perompak, ambil hak orang, rampas hak orang, tapi kamu berpuasa? Katanya, iya, saya melakukan banyak dosa, tetapi saya tidak mahu memutuskan hubungan saya dengan Allah hatta dengan satu ibadah yang saya ingin lakukan kepada Allah.
وبعد سنوات جاء إلى الحج فوجد هذا الرجل يدعو الله عند الكعبة وهو في حال حسن، فسأله قال ذاك الحبل الذي أبقيته بيني وبين ربي أدركني به وأنا قد تبت وصرت الآن في حال جميل. Berlalu beberapa tahun, ketua perompak itu didapati berada di dalam melaksanakan haji. Dalam saat melaksanakan haji berjumpa dengan orang-orang yang dirompak hartanya. Kemudian kata orang yang dirompak itu, ketika melihat kepada ketua perompak itu yang sudah pergi ke haji dengan ibadah dan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kata orang yang dirompak itu, kamu sudah berubah daripada yang dulu." Katanya, "Ya, ini kesan daripada ibadah aku dulu yang aku tak putuskan dengan Allah. Inilah buah daripada aku menghubungkan diri dengan Allah pada waktu itu." فحافظ على ما بينك وبين الرحمن تعالى من حبال صلة. Jagalah hubungan antara kamu dengan Allah dengan hubungan yang berterusan, jangan diputus dengan Allah. من مثل أداء الفرائض الخمس. Seperti melakukan sholat 5 إذا waktu. كانت في جماعة وأدركت التكبير الأولى فيها مع الإمام فهي أعظم وأفضل. Lebih baik menjaga sholat 5 waktu, baik lagi kalau dilakukan dalam keadaan berjamaah, lagi baik kalau berjamaah dengan mendapatkan takbirat ihram pertama bersama dengan imam. ما وجب عليك من زكاة فأدها. Apa yang Allah wajibkan kepada kamu daripada zakat, lakukanlah dan keluarkanlah zakat. انتبه من صوم رمضان. Dan juga hendaklah kamu jaga hak Ramadan untuk kamu berpuasa. إن كان لك أب أو أم فبرهما. Kalau kamu mempunyai kedua orang tua, berbaktilah kepada keduanya. جيرانك أحسن إليهم. Jiran kamu, berbuatlah ihsan dan baik kepada mereka. لا تظلم صغير ولا كبير. Jangan berlaku zalim kepada anak kecil atau orang dewasa. وإذا أبقيت هذه الحبال كلها مع الله فالمرجو أن يأخذ بيدك على رغم الشيطان وعلى رغم النفس الأمارة ويأخذك إلى رحمته. Kalau kamu jaga hubungan kamu dengan Allah dengan amal-amal tadi, maka Allah pasti akan mengambil tangan kamu, akan menggapai tangan kamu untuk diberi rahmat dan diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. أما الحكم بالجنة والنار من المخلوقين فليس لهم في ذلك الحكم ولا المجال والأمر دائر على الخاتمة وبماذا يختم للإنسان. Adapun orang menghukum orang lain dengan syurga atau neraka, maka tak ada siapa punya hak dan otoriti untuk menghukum orang itu akan nasib mereka syurga atau neraka. Tetapi yang menjadi ukuran itu adalah penghujung daripada kehidupan umur seseorang di dunia ini, baik atau sebaliknya. ويثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Allah berfirman dalam Al-Quran, Allah akan menetapkan dengan kalimat yang baik kepada orang-orang yang beriman di dunia dan juga di akhirat. ويضل الظالمين. Dan Allah akan menyesatkan orang-orang yang zalim. Dan Allah itu berhak untuk berbuat apa saja yang diinginkan. كان سيدنا معروف الكرخي مع جماعة من أصحابه فإذا بشباب عندهم طيش ويشربون الخمر المحرم وهم في زورق في البحر أمام الناس يتظاهرون بالسوء فقالوا يا شيخ ادعو الله على هؤلاء أمام الناس ما يستحون فرفع يديه وقال اللهم كما فرحتهم في الدنيا ففرحهم في الآخرة. Seorang alim besar bernama Ma'ruf Al-Karhi ketika berjalan dalam satu kawasan di tepi satu laluan, melihat ramai anak-anak muda sedang berfoya-foya, sedang bergembira sambil minum arak dan melakukan tindakan-tindakan di luar kewarasan dan akal sehat, terlalu gembira. Maka Ma'ruf Al-Karhi bersama dengan beberapa orang bersama dengannya diberitahu kepada Ma'ruf Al-Karhi, wahai Syekh, doakan mereka ini supaya dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena perbuatan mungkarnya itu. Maka Ma'ruf Al-Karhi mengangkat tangan kepada Allah, katanya, ya Allah, seperti mana engkau beri kegembiraan kepada mereka di dunia, berikan kepada mereka juga kegembiraan nanti di akhirat. قالوا طلبنا منك تدعو عليهم فدعوت لهم. Kata anak muridnya mengatakan, kami minta kepada engkau wahai Syekh untuk mendoakan kebinasaan untuk mereka, bukan engkau mendoakan kebaikan untuk mereka.
قال إنه لا يفرحهم في الآخرة حتى يتوب عليهم في الدنيا. Katanya mereka itu tidak akan diberi kegembiraan nanti di akhirat, melainkan Allah akan memberikan hidayah kepada mereka untuk bertaubat di dunia. وما أتم كلامه إلا وكان زورق هؤلاء الشباب يمشي نحو البر حتى خرجوا جميعهم وجاءوا إليه وتابوا على يديه. Mereka laki-laki yang sedang minum arak itu di atas perahu, ketika setelah didoakan oleh Syekh Ma'ruf Al-Karhi tadi, mendekat perahu itu ke tepi pantai dan datang mereka kepada Ma'ruf Al-Karhi dan mengatakan, aku bertaubat kepada Allah disebabkan doanya tadi. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Wahai yang maha menerima taubat, terimalah taubat kami dan pandanglah kepada kami. ثم نكمل بالدعاء إن شاء الله. Ikhwani fillah, Habib Umar pun dikenal sebagai sosok ulama yang telah melahirkan banyak ulama-ulama, dai-dai yang berdakwah dan menyebarkan ilmu Rasulullah SAW. Sebut saja Habib Munzir Al-Musawwa, Habib Jindan, Habib Soleh Al-Jufri, Habib Novel, Buya Yahya, dan masih banyak yang lainnya. Nah, kita lihat di awal video ini bahwa ketika si penanya menyebutkan bahwasanya dirinya adalah transgender, maka raut wajah Habib Umar sama sekali tidak menunjukkan ketidaksukaan atau merasa jijik atau merasa terganggu. Namun beliau merespon dengan senyuman yang manis, yang indah, sungguh akhlak yang luar biasa. Sehingga mudah-mudahan dengan berkah Habib Umar, si penanya dan kawan-kawannya yang mana mereka ini adalah para transgender ataupun LGBT segera bertaubat dan menghentikan dari perangai-perangai buruknya. Dan yang luar biasa lagi adalah kita lihat di situ jawaban Habib Umar langsung ketika beliau ditanya tidak menjawab langsung haram. Seperti misalnya diancam masuk neraka. Maka kalau mendengar hal tersebut si penanya yang merupakan LGBT, maka dia akan berputus asa dan lari atau mungkin bahkan memutuskan hubungan dengan Allah. Namun ketika Habib Umar misalkan beliau menjawab dengan jawaban yang lunak, seolah-olah tidak menunjukkan masalah, maka orang tersebut, si penanya tadi, mungkin dia akan tidak berpikir untuk mencari jalan taubat, ya. Tetapi Habib Umar menyampaikan kisah-kisah penguat, yaitu berupa orang-orang yang tadinya dia adalah ahli maksiat namun tetap berusaha menjaga hubungan dengan Allah, maka satu titik dalam kehidupannya suatu saat kelak Allah pun akan memutuskan maksiat-maksiat dan mengekalkan ketaatan-ketaatan yang ada dalam dirinya. Masya Allah. Ikhwani fillah, sosok Habib Umar bin Hafid adalah sosok ulama panutan umat yang ramai orang di seluruh dunia mengenal beliau, bahkan mencintai sosok beliau meskipun belum pernah bertemu langsung dengan beliau. Hal ini tidak heran bagi orang yang telah mendapatkan kedudukan yang mulia dan kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah riwayat disebutkan bahwa jika Allah Subhanahu wa taala mencintai seorang hamba, maka ia akan memanggil malaikat Jibril untuk memberitahukan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mencintai dirinya si fulan. Maka cintailah olehmu si fulan itu. Lalu Jibril pun mencintainya. Selanjutnya Jibril berseru di tengah-tengah para penghuni langit, para malaikat, sesungguhnya Allah mencintai si fulan, maka cintailah oleh kalian si fulan. Maka penghuni langit pun mencintainya. Setelah itu kecintaan kepadanya pun diteruskan di bumi, sehingga ahli bumi pun mencintainya. Nah, ikhwani fillah, semoga bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila siratil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.